Nɛr malä kɛ nhiam kä nath kɔn tin ba ruac liŋ kä Nuer Online TV. Ti kɔn kɛ good news kiɛ lɛr mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ mi go̱r kɔn ɣöö dee kɔn liŋ. Lɛr ɛmɛ banɛ liŋɛ, bi kä Naath Women Initiative for Peace, Unity and Development. Tëëkɛ ruac ɛ can liŋ mëë caŋ ɛ jɛn bi kɔn ɛ kuɛn ɛ kɔ kui̱ nɛn ɛ kɔn tëë ci cuc mëë caŋ ɛ ce̱tkɛ thur ni kɔn tëë can ɛ nyuak kä online. Kɛ ta̱a̱ cuc nɛ kɔn kɛ jɛ rɛy wec kä Nasir. Banɛ ruac mɛ banɛ jɛ liŋ, kɛ ta̱a̱ dan ɛn ca lat kɛ jɛn ɣöö tëëkɛ mi gɔaa mi ca lath lät ɛ nɛy tin kɔn tin diɛɛr ɛlɔ̱ŋ kɛ tëk Nuääri. Ɛ jɛn bi kɔn liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ kä ban thurnikiɛn wä banɛ kɛ guic bɔni, gua̱a̱th dan wä kɔn kɛ mi liŋ kɔn lɛr ɛmɛ. Mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t kä Nuer Online TV channel go̱o̱rɛ jɛ ɛn wä jɛn der jɛ nyuak ɛ nath in kɔ̱kiɛn. Guayɛ. Gua̱a̱th ɛmɛ, luäk ɛn ca ka̱m Nuääri tin te rɛy wec, kä Nasir kiɛ nɛ kɔn diaal kɔn in cuc mani kɔn, guɔ̱r kɔn, mɛn kɔn, guani kɔn, kiɛ nɛ diaal kɔn tin te rɛy wec kä Nasir in kɔn in cuc te canɛ thurnikiɛn guic mëë caŋ ɛn ɣöö ca post kä social media ɛn tämɛ cɛ tekɛ mi gɔaa mi ci ben ɛlɔ̱ŋ mi pay lat kiɛ pay jɛ jek ɛn tämɛ ɛn ɣöö ca luäk ca jɛ thop cia nɛn gua̱th ëëdan ëë go̱o̱r kɛn thua̱a̱r thilɛ mi gɔaa mi jɛ kɛnɛ, ci kɔn thur diaal canɛ kɛ share online kɛ duɔ̱ɔ̱p ëëdan ɛ cuc kɛ, thilɛ kuän mi jɛ kɛnɛ. Ɛn tämɛ, ci ca lat mi gɔaa ca jɛ lat ɛ gan mani kɔn ti gui̱i̱n kɛ mi gua̱a̱th ɛmɛ ɛnɔ. Kɛn ɛ ti guic kɔn kɛ gua̱a̱th ɛmɛ cikɛ luäk thop banɛ jɛ nɛn bä mɛn luäk ɛ danɛ ca thop banɛ video ni banɛ thurnikiɛn banɛ kɛ guic. Gua̱a̱th ɛmɛ, ca lat do̱ Naath Women Initiative for Peace, Unity and Development ni ti kɔn ɛ lɛt kɛ kui̱ kɛ ɣöö dee ciaŋ cop derɛ ben kɛnɛ kui̱ malkä kɛ kui̱ matkä rɛy ro̱l Nuääri. Kukɛ ley dan nɛy tin kɔn ti la mɛn ɛnɔn, ci ram kɛl, mi nyimandan cɔal kɛ Elizabeth Nyamal Duɔ̱ɔ̱p Gatkek ɛnɔ, jɛn, cɛ mi gɔaa cɛ jɛ nööŋ nyimandan jɛn ɛ gua̱a̱th mini, jɛn cɛ luäk cɛ jɛ thop, kɛnɛ nɛy tin kɔn tin tekɛ kɛɛl, ci kɛn luäk ɛmɔ ci kɛn ɛ ka̱m, nɛ kɔn diaal kɔn tin ci cuc rɛy wec kä Nasir County kä Kec, Kuɔn kiɛ Kec Kuɔn kä Nasir County, ca luäk ɛmɔ ca jɛ ŋun. Ci mi nɛn yɛn ɛmɔ ti kua̱r ɛ tɔ̱ tekɛ thi̱n, nɛy ti kɔn in ka̱m kɛ luäk ɛmɛ, la nɛy ti kɔn in tekɛ Kec Kuɔn, banɛ thur mɛn da̱a̱n ci kɛn thop la luäk, banɛ jɛ nɛn. Dee tɛn lɔcdan lo̱ŋ kɔ ci nɛy ti kɔn tin la Naath Women Initiative for Peace and Development, ci kɛn luäk ɛmɛ ci kɛn go̱r nɔ bi kɛn thop rɛy wecdan wi̱ni mi kä Nasir County. Gua̱a̱th ɛmɛ banɛ luäk ɛ da̱a̱n ci kɛn thop kɛɛl kɛnɛ nɛy diaal kɔn in yɛ mɛ kä thur ɛmɛni, cikɛ lat mi di̱t ni jɛ lo̱ŋ ci kɛn lat kɔ bi nɛ kɔn diaal kɔn tin cuc gua̱a̱th ɛmɛ, bikɛ tekɛ mi jɛ kɛnɛ kiɛ mi cam kɛnɛ. Luäk ɛ ca thop jɛn piny gua̱a̱th ɛmɛ, ci mi nɛn yɛn ɛmɔ, thurbil ɛmɔ thiäŋ ɛ kɛ bɛl, ci mi cianɛ nɔnɔ, kɛn bɛl ɛ ti kɛn bɛl ɛ kɔn i̱ kɛn kɛ rialikä, kɛ ɣöö bi cop kiɛ cikɛ cop kä Kec Kuɔn kä Nasir County. Ɛnɔ, ca lat wä nɛnɛ, ɛ ɣöö ca kuɛn ɛmɛ ca jɛ rialikä kɛ ɣöö ba naath ba kɔ luäk, ci ɣöö rialikä, ci mi nɛn yɛn ɛmɔ, tekɛ thi̱n mɛni, wut biny kɛn ɛmɛ, ji̱ ramdan dɔ̱ŋ lɛt kɛl kiɛ dɔ̱ŋ ji̱ ramdan bi ŋɔak bikɛ naŋ dueni mi. Ka̱n detail ŋuan ka̱n kɛ jek ɛlɔ̱ŋ duundɛ ɣöö ci lɔc naath cɛ tɛɛth ɛlɔ̱ŋ kɛ duɔ̱ɔ̱p dan ci kɛn rial, ci kɛn nɛmɛ ci kɛn rialikä jɛ kɛ ɣöö ba naath ba kɛ luäk, kɛ mi̱eth kä Kec Kuɔn, kä Nasir County. Dee kɔn lar tɛ lɔcdan, dee kɔn lar ɣöö Kuoth puɔ̱thkɛ kɛ lar di̱i̱t dan ci kɛn lat kɛn diaal kɔn tin la partner kiɛn kiɛn kɔn i̱ rial kɛn ɣöö bi kɛn kuɔn bi kɛn thop. Tɛ lɔc ba wä kɛn diaal kɔn i̱ la kua̱r kɛ ɣöö bi kɛn mi ce̱tkɛ nɛmɛ bi kɛn jakä ɣöö bɛ cop, kiɛ bɛ cop gua̱n thi̱n kɔn go̱r kɔn kɛn ɣöö dee kɛ cop thi̱n. Ci lɔc na tɛth ɛlɔ̱ŋ, wiakɛ wä nhiam, nɛmɛ a cup, rɛy wecdan, rɛy dhuaaran, kä Nasir County, kä Kec Kuɔn kɛ ɣöö bi nɛy diaal kɔn in cuc in wi̱ni mi, bikɛ luäk ɛmɛ bi kɛn ɛ jek, nɛ kɔn diaal kɔn in can guic gua̱a̱th ɛmɛ. Kɛ ɣöö cuɔ̱c cuc nak jɛ rɛy dhuaaran a cuɔ̱c mi di̱i̱t. Ci lɔc na tɛth ɛlɔ̱ŋ ɛn walɛ cäŋ kä 26 kä pay 1, ruɔ̱n 2025. Jɛn cäŋ adan ɛn can lɛr mi can a liŋ kɛ jɛ, ɛn ban nyɔk jek mi dɔ̱diɛn bia tekɛ mal. Bye bye.